Abanto baminto, ekiombe giaito twasoire intwe gekorokwa Jubilii. Twaigwananire? Bono nomanyete onye motagete ng'ende esabari eye gochia bosio. Barabwo motagete mborie egento? Motagete ng'ende mpaka enyomba eria enene? Goika mong'e abanto tokogenda komo. Ekiagera tinkogenda inche bweka. Gose bono tari boigo? Monto tokogenda roche oire chiombe gocha aye bweka. Mong'e abanto. Korwa MCA, korwa omochumbe, korwa senator, gochi women rep, mpaka gavana, mong'e abanto tokogenda nabarabwo, togochi koigwana, togochi gokora egasi, gose bono tari boigo? Mobase kong'a abanto, oyo iga abegete eyanga ende ere yellow, oyo abegete eyanga ende ere oyo tabegeti nonya eyanga, tabegeti. Na motagete tebe igo, igo mokong'a abanto baria tobegete chianga echimo, eyunifomu eyemo. Ekero nkogenda bosio, na inche naende ngokwana ne chinguru. Abang'ina baminto toigwananire? Mokong'a abanto baria moroche ng'a aba mbachi korenda matiang'i, egekogera ekero nkogenda koumerana nabanto baria bande isiko, Nonya nabaikoyo aba nario bagonsika nainche. Ntoigwanaine nabanto baminto? Egento gekogera ntari korama onde gusii igaa neke, abanto aba bonsi pi nabanto baminto. Kiombe kiao orachore, omanyete nabo orachore koragera nomorogi. Aye no onye gwachorire koragera nomorogi oyio, ekero gwakorire koragera nere, inchuka. Gose bono tari boigo? Abanto nkogenda bare baragere emegobani nabo bakorara? Gwakorire koragera nabo okogenda ka. Mono nabachumba amo okobanyora, batebie okeene nenchara yakoire to fine, lakini igo nagochararia nka. Titobaisa korama onde, ntobasa kointerfere nonde, tobeke omorembe. Lakini emesangererekano yaito togokora ya siasa buna abagusii, amasikani abororo.